Ih hnoi lungh hlorngx daaih yie mbuo puix cuqv daaih bungx nyanc aqv. Duqv ziex hnoi ziex hlaax nyieqc, lungh opv duih mbiungc daaih, puix maiv duqv cuqv, bungx zuqc hnamv hnangv. Mv deix se yietc kaaix biauv. Mangc gaax, mv deix dungz. I dauh dungz. Mv dungx se uix ndiev caux uix miev hnangv oc. Naaiv maaih nor jiex lauz. Nor jiex lauz naaiv se deix se bun jai bieqc daaih lauz gau. Naaiv ih hnoi ziux norm biauv bun mbuo muoz-doic mangc. Haaix dauh aac? Mv buatc daaih zorqv niaa. Bun jiex norm daaih mbuo. Maiv buatc daaih aqv. Naaiv deix naaiv se ceix daaih faaux, ceix daaih faaux naaiv biauv. Mv zungh se lih dorngc, lih dorngc biouv mv zungh aqv. Maiv gaengh cuotv biangh. Norm biauv horpc forv zunv nyei naaiv, maiv hiuv duqv, maiv duqv mingh haaix lauh mingh. Naaiv oc, naaiv se mbuo Iu-Mienh biauv se oix zuqc maaih zunv doix, zuqc fiev doix. Naaiv fiev duqv ziex hnyangx aqv. Kuv naaiv maiv buatc nzengc nzaangc aqv. Mbuo haaix dauh haih doqc mv deix nzaangc niaa? Mv deix se zaangh, dorh daaih butv douz, zouv lai zouv hnaangx. Yie mbuo naaiv se nongc zaangh zouv hnangv. Nor se dungz nqox wuov, a'cangv maaih i dauh dungz yiem ndau ga'ndiev wuov. Uai, uai, uai. Uai, uai. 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 Nyanc nzengc aqv. Naaiv ih hnoi nor video naaiv se yie oix jiu taux mbuo, bun mbuo kaaix muoz-doic mangc yie mbuo naaiv Iu-Mienh nyei biauv. Yie mbuo Iu-Mienh nyei biauv se ih zanc se camv-buonc se mienh se longc la'bieiv ceix zingh. Mv gorngv se guov aengx maaih muoz-doic longc naaiv nie, mv deix se nie dorh daaih zong, zong zingh daaih. Longc nie zong zingh se ninh se gauh faatv siouv, yiem gu'nyuoz biauv se faatv siouv ndor, mv maaih nziaaux bieqc. Naaiv mv deix se yietc kaaix longc nie zong daaih. Ninh kuangx maaih 40 buon, 50 buon hoz. Naaiv aengx zingh dorng gorngv taux naaiv zingh. Mv deix zingh ndor Iu-Mienh biauv se yietc kaaix longc nie zong daaih, zong buo bung. Buo bung zungv longc nie zong daaih. Naaiv yietc bung. Aengx naaiv yietc bung aengx huaav biauv-gorqv yietc bung. Longc nie zong buo bung zingh, aengx mingh ndaangc wuov bung se mbuo longc benv mbaeqc. Naaiv buo bung zungv longc nie oc, mbuo muoz-doic aac. Naaiv zong zingh se yietc kang yietc kang nyei, mbuo zong zanv zong zanv faaux. Hnangv nor deix ninh cingx daaih zietc, ninh cingx daaih wuonv. Naaiv aengx cuotv liuz se mv ziex se kungx yietc kaaix miuv camv hnangv. Mv zungh se biouv liz dorngc mv zungh aqv. Da'yietv yie gorngv taux zingh, aengx da'nyeic nyei se naaiv se longc yangh tiex gamh. Gorngv se ih zanc mienh se longc camv buonc se longc nguaaz, longc ndor wuov se nguaaz, ba'lo nor wuov. Aengx hnangv yie mbuo se, yie mbuo aengx longc mv deix se la'bieiv. Mv deix se mingh ziouc daaih. Mingh ziouc daaih se yietc norm norm kuangx maaih 20 buon ziangh. Mingh ziouc daaih yietc kuaaiv kuaaiv nyei se mbuo aengx gaatv daaih. Hitv se duqv hnangv nor deix. Naaic se gorngv daaih bun mbuo muoz-doic hiuv duqv se yie mbuo naaiv deic-bung se ninh nyei mienh zoux biauv se nor zoux oc. Naaiv se zong zingh daaih. Naaiv mangc hnangv deix guonv se wuonv gorx daaih. Duqv gorngv daaih hnangv nor dangh maiv zeiz nor mbuo muoz-doic guangc nqoi oc. Tov laengz zingh.